Saya kira buah-buah. Saya kira buah-buah. Ya. Udah. 2 menit deh. Oh iya, sakit. Masuk mako dulu. Masuk mako.